Bidamba enembo na Ramundi nanu. Namulembwa. Nuri simone sikubona bulayi. Nachibone yishina. Umwana yambe ko mapese sebazari ngolandi. God will see us. Ya biremu. Hello. Ne namulembwa amwe nori na kumukana wase. Ndiyo mulayi. Yesu bilenge na nyamulibala. Nguyetendye? Idini ayita imumala tawe kembira kemubwangu. Wohu polisi mumbaru uli hukana shina. Abendi kusaba ko buyeti mawu mulwaye waminyika. Ori mayi waminyika? Waminyika. Buwanga fushina. Abe bamupali loko na mwilile bamwomole binika. Bamwomole binika? Papa we basi ambere sekandowo. Ndikukana kuyeta. Indowo. Idi waminyika. Nga bamwomola lilo. Aru waminyika shina. Bo wayitule ndari na mwilile mwitwalilo basa ubamupima bamujolanga. Ibinika si bamwomola ayo bariyale kachayi mushini. Chayi mushini? Niyo chimwitu senda. Aruwa mwomole binika hula shina mwomole ni chai. Ari ndikukana ko kamapese mwilile mwitwalilo yaye bamuchanjabi. Sendi ni siringi tana sendi mwitwalilo tsimbe batsayingu kuna mabele. Bayaye uri tsimbe batsangu kuna mabele? Tsayingu kuna mabele. Ila tsapupuna ni busoka bwarura. Bayaye namulembwa ari tsimbe batsakunyolele waye nesa utarepi ya mbele za mapese ukambuzabuza tawe. Sendi ni kamapesa tawe. Ari semawe mukole ndiye sendi ni kamapesa ta papa unayo mambo. Papa na sendi ni biyanga fubimala. Oringo na ndora tsimbe batsikununa mabele. Orurora nga tsimbe batsikukununa mabele. Bosi wo waba ya mayembe. Ise manyate kana wareba omwe. Mwilile sibwiganike dina ikubona. Ari bosi wasoza ukani hani na yeshi. Ise muhanderera stress tani munde hemba na abone kulwa. Wewe na mulembo na bamwana chini. Kubanga na kusabira amapesa ndi mpile mawo mwitwalilo okumbolelanga nororanga tsimbe batsikususuna mabele. Nyamwamba asamburi siringi mbuta hubisala. We uli elimu pesa bwewo. Da uli. Ate kale tsimbe betsakamile kukukuna busa mabele takale tsikatinguyeko. Look at the top of his head.